ʻUa maʻiti mātou i te taiʻoraʻa a John Doom, tāpurahia Allô les îles. Nō te faʻanahoraʻa i te ʻohipa nō teie tataʻuraʻa, ʻua rave mai mātou e toru tuhaʻa ʻohipa. Nā mua roa te huriraʻa nā roto i te reo Tahiti, e i muri mai e te tātararaʻa i te manaʻo rahi nō roto mai i te taiʻoraʻa, e nō te faʻahope roa, te faʻahōhoʻaraʻa ia i te taiʻoraʻa. E nō teie ʻohipa hopeʻa, te faʻahōhoʻaraʻa, ʻua maʻiti mātou, ʻua tāpeʻa mātou i te manaʻo e faʻaʻite i te mauihaʻa, i te fifi o te mauihaʻa haʻaparareraʻa parau i roto i te mau taʻa motu i te ārea matahiti 1950.